Cái website nó bay thì để bảo hai video update cái dalti feature cái website nó pula nó video nó thamel dai title lo kunyo kam ke sai mangna aba kam ke boji mangna teni video ba hai no cái website tini ba hai black no wa ma sinja ba ki ma sinja hai ta dak sidang ma black ka vega social media o cái website nó pula nó video siri no ba kam ke sui tong na aba kam ke sai mani tong na teni video ba hai no cái website tini video ko ba si tam ne website nó ma black no ba kam ke sui tong na phani cái website sing bisi kok seo hai sing si no video no men topic ko seng na no thang lai dai tam ne website no tini video no ki ja nai ka nai ka pulan chi pa thang dara kam ke nai tong di tam ne website no bo video no buji manan bagai te sai manan bagai ngam no tani website no ki ja kam ke nai tong di tini no ma pli no phani cái website sing bisi kok seo hai sing si no video no men topic ko seng na no ka thang lai pe dai cái website tini video kan play no wana ma sija ba kir ma sija hai ta dak sidang ma play ka se ba social media ho cái website no pula no ma tini no bo kam ke boji ma kana ba kam ke seo man kana tini video bo phai no cái website tini video ko ba se tam ne website hai sini hope happy holy ni salo eba rong pholai mani salo hai belai kino sini logo rong pholnai rong no eba belai kino lama ka so lai ja cái website no ma play no bo sioi ma kana tei amni ya golo hai sini rong pholnai tei sini tei tak te bo song sik la sik li ro belai kino sini logo ro wai lama ka so jang mani ya golo hai khong sa bai phai nai lama split khlai nai hai nai belai kino lama ma ni ba gane hai phata ro pheri ma thanga te amni ya golo bo aborok masano pheri ri mani ya golo hai belai kino borok dok ma ka tam ne o ri thanga bab sok nok ma pli no bo kam ki si ma kana tam ne bala o hai ke bo tangai logo ro wa hai ke lama wo happy holy ni salo o hai ke lama wo palbak saklai nai ka sona ni nang jaka eba o hai ke bojang na ni nai jaka amni ya golo phai nai sin o taku belai kino bai spirit klai nai hai lama ma ni ba gane bo polong pheri ma thanga tei amni ya golo a pheri thangmani ya golo no hai belai kino borok ma sani no thodai ne belai kino uri thanga cái website no pamplin no ko siwi kana cái belai kino o hai pamplin no ne belai kino war ma sinja ba kiri ma sinja khaw phayo cái website no kam kino noi ma kana phani cái website sim bisi kok se oi hai nai sing sino pa ti muni pamplin no sing ki cha kam ke nai na le tam ne bolo o ba ke hai tok sa tok rong phol lai mani salo o ba hai ke on nang lai mani belai kino ang ne sa jang li phani cái website sing ki cha kam ke nai na le na o pamplin no cái website nó có mầm thì nó có nhỏ cảm cái sai mắc này và cảm cái bộ gì mắc nè khác hayo tam thì là over cái này đi website hai nó hay holy này sao over cái hai nó hay logo nó vậy palbak sak lain này là mau cái số này hai nó hay belai nó xin tahu krok sa byte speed lain này sao cái phải này ya lo hai nó hay logo nó vậy là thứ này seberang nani này jaga ti am ni ya lo nó đôi bang đó byte chalok phải này ya lo nó thì cái là thay vậy seberang jaga ti am ni ya lo xin nó tahu lama borok ko belong ma bai eba pena lama no yang ma bai hai na hai phata ro eba bai ro lama ni bai ro bo pheri ma thana te am ni ya golo a pher thang mani ya golo hai na hai sini ta ko krok sa no blai kino bai di spirit klai no wai chen pran tai ro wai chen thong gori ri mani pra ori oi thanga enge bab sno kam kino noi ma khana o ma ple bi te phari ke bab sno bi kok che oi hai na sing te oi cha so bai chokro wi sana na ma khak te oi cha thang lai pi nai enge bab sno ki cha kam ki nai tong di tini no ma ple no tam nem la website no bo mam tem bisin tinyo bosi manan bagai te sem nan bagai anggap nak ten website no kita kam ke nai tong li tini no mam ple no paling ke website seng kita hai seng te wisa so bai chok roi sanan ma thang lai bi wana hing ke website sini okrok sa takuk holi ni salo bo tang oi obo hai ke hai logo roi pal bak sak lai lama ka soi bojangan ni najak eba bojangan ni mak hai malu seng tam ne bala hai pai display klai stalo gi family ya golo hai sini krok sa logo bai data bai sebrak san ni najak asal lo pheba jara ora ngai beb song bo tang oi oba hai ke sini logo ro bai bo palbak sak lai nei lama ka sujang ani najak eba tang oi oba hai ke bo lama bujang ani najak holini chalo
tei amni yaklo website no ko video nai nai comment box tolong no kita comment kai saran ta pokdi ta amni lo website nong ni bakane bisin de ba khong ni bisin de ba kisa khanai nai jana musungo engge website obo haike nai di bo haike sabrang jaka ta amni mara obo haike bini tong hamya ngi de obo haike logoro ko bojang nai jaka na raida hamya ngi de obo haike sabrang jaka ni nai jaka engge website belai de wana masija engge website nok tinio video saja ki tongen no video kisa sini tai takte box song logo sono no kisa share klainan ta pokdi tam lo website bo o video bisin tino boji manan bagi tai semanan bagi anggap na tene website no kisa mai da klainai sini tai takte box song logo sono share klai di engge website tini chalok masuk jarat nai engge website no jatana hambai Ito pa, super transit eh.